Se laengz zingh Tin-Hungh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv. Se weic mbuo sienx dingc Tin-Hungh zoux mbuo nyei ziangh maengc nyei Ziouv, cingx daaih dorh mbuo taux naaiv daaih weic fu-sux Tin-Hungh duqv longx nyei. Laengz zingh, yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv nyei ceng Tin-Hungh mbuo nyei tiuv deix ziangh hoc oc, norm deic-bung tiuv deix ziangh hoc nziouv deix bun mbuo. Mv baac se hnangv haaix mbuo mienh muoz-doic mv baac kuv hnangv jaa yie taux yietc jien gorngv deix nziaauc nor, yie hnamv daaih meih se dongh dauh dauh la'kuqv jiex, mv baac meih corc daaih ndaangc, daaih ndaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv taux ih hnoi Tin-Hungh nyei waac oix mbuox taux mbuo, gorngv taux maaih i nyungc, i nyungc wuov yietc zungv zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv, mv baac mbuo buatc zinh ndaangc Mose daaih yaac dorh Tin-Hungh buoqc zaangc daaih bun I^saa^laa^en zaangc fai sienx fai fu-sux. Mv baac mbuo buatc mv dunh yunh nyungc. Liuz nor, nqa'haav Ziouv Yesu cingx daaih dorh dunh yunh nyei buoqc zaangc fai fu-sux Ziouv nyei za'eix taux daaih bun mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mv baac yie buatc yiem Ging-Sou nor gorngv buoqc zaangc nor, liuz mbuo mienh waac nor hnangv nor gorngv, mv baac Janx-Laauv waac nor gorngv นมัสการ, Ang^gitv waac nor heuc worship. Liuz mv deix i nyungc waac naaiv, mbuo mienh waac nor horpc zuqc gorngv fu-sux, fu-sux Tin-Hungh gauh horpc. Maiv zeiz zaangc, zaangc nor mbuo an jienv ndau zaangc nyei ga'naaiv, mv gunv hnangv haaix yaac baac. Se ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, mv baac mbuo oix taan Tin-Hungh nyei waac, mv baac tov diqv dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo cien orn lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ih hnoi taux naaiv, laengz zingh meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo guanh mienh haih maaih qangx bieqc daaih fu-sux meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie naaiv tov meih Ziouv Yesu ceix fuqv ceix loqc bun yie mbuo muangx nyei haih bieqc hnyouv, gorngv nyei meih bun Singx Lingh dorh jauv. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv meih joux waac yiem meih Ziouv Tin-Hungh paaiv gorngv nyei mienh gorngv duqv cuotv meih Ziouv Tin-Hungh waac. Laengz zingh ih zanc zorqv deix ih hnoi oix taan meih Ziouv nyei waac deix an meih Ziouv Yesu Giduc nza'hmien bun meih Ziouv Yesu duqv njang-laangc weic yie mbuo guanh mienh. Dorh ziec dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo daaih bieqc hnyouv taux hnangv nor mbuo, hnangv nor mbuo cingx daaih buatc maaih i buonv oc, maaih i buonv Ging-Sou hlo nyei. Mbuo yietc zungv funx muonc, mbuo gorngv maaih 66 buonv, 39 buonv benx loz nyei, 27 buonv benx siang nyei. Mv baac mbuo aengx daaih funx benx i buonv, maaih buonv loz nyei, maaih buonv siang nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc yiem Gaa^laa^die Sou naaiv gorngv taux, mbuo buatc Gaa^laa^die Sou naaiv da'faam zaang naaiv, yiem 23 yiemc mingh ninh gorngv taux, ninh gorngv taux Yesu, ninh gorngv, mienh sienx kaux Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei ziangh hoc, maiv gaengh taux leiz-latc kuonx jienv mbuo hnangv kuonx zuiz-mienh nor. Ninh gorngv zuov taux mienh duqv sienx Giduc nyei ziangh hoc taux daaih aqv, hnangv naaic, leiz-latc gunv jienv mbuo taux Giduc daaih wuov zanc, weic bun mbuo sienx Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc sienx Giduc nyei ziangh hoc taux daaih, taux mbuo ziouc maiv zuqc leiz-latc gunv mbuo. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv gorngv duqv mengh nyei bun mbuo, weic zuqc leiz-latc, leiz-latc se zinh ndaangc loz-fu-sux, loz-buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mose, Tin-Hungh bun Mose daaih hnangv gorngv wuov, dorh I^saa^laa^en aengx nzuonx daaih weic fu-sux Tin-Hungh yietc nzunc, weic zuqc I^saa^laa^en naaic guangc Tin-Hungh zinh ndaangc oc. Mbuo buatc Yaakopv mbuo ziex doic zinh ndaangc nyei hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung naaic guangc Tin-Hungh, namx Tin-Hungh, mv baac maaih deix se fu-sux Tin-Hungh nyei. Mv baac Mose buatc ninh mbuo mv zeiz za'gengh, ninh mbuo Tin-Hungh buatc, oix dorh Mose mbuox ninh mbuo maiv za'gengh zien-zien nyei fu-sux Tin-Hungh hnangv meih mbuo nor. Liuz cingx daaih bun Mose mangc ngongh nyei mienh baac aengx youh huaav nzuonx daaih dorh I^saa^laa^en Mienh. Zien-zien fu-sux Tin-Hungh oix zuqc hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, mv baac mv nzunc nyei fu-sux Tin-Hungh hiuv duqv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, fu-sux duqv horpc Tin-Hungh dorh meih mbuo mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung gorngv camv nzunc aqv. Dorh meih mbuo mingh taux Kaa^naa^an hnangv. Naaiv bun meih mbuo hiuv duqv taux gorngv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Liuz nor mbuo cingx daaih hnangv ih zanc nor mbuo haih hiuv duqv taux Yesu. Mbuo buatc loz nyei Mose dorh nyei mv dunh yunh, mv baac bieqc taux Kaa^naa^an hnangv. Mbuo buatc loz-leiz-latc nyei jauv hnangv jangx doqc jiex daaih nor. Hnangv nor liuz nor, loz-leiz-latc se dorh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. I^saa^laa^en hiuv duqv Tin-Hungh, aeqv, gunv jienv, goux jienv, aeqv, ken jienv naaiv daaih taux Ziouv Yesu hnangv. Daaih taux Ziouv Yesu nor, mbuo gan jienv Yesu nyei leiz, aeqv, mv zuqc leiz-latc kuonx mbuo, mv zuqc leiz-latc gunv mbuo, mv zuqc leiz-latc dorh mbuo. Mbuo mangc gaax Yesu dorh mbuo hnangv nor, mbuo mangc buatc Ziouv Yesu daaih se weic ceix Tin-Hungh nyei buoqc zaangc fai ceix Tin-Hungh nyei fu-sux nyei jauv hnangv nor, jienv nyei bun mbuo. Mbuo mangc daaih Ging-Sou oc, mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo gorngv nyei mienh naaic haiz aqc duqv gorngv mv mengh bun mienh muoz-doic naaic haiz bieqc hnyouv, mv baac mbuo mangc Ging-Sou naaic haih mengh baeqc nyei bun mbuo mienh muoz-doic haih hiuv duqv taux gorngv Ziouv Yesu daaih dorh Tin-Hungh nyei buoqc zaangc fai fu-sux Tin-Hungh nyei jauv daaih bun mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh aqv. Fu-sux duqv zuqc Tin-Hungh nyei eix. Ninh gorngv yiem, mbuo buatc Matv^taai Sou 16 zaang 17 mingh taux 19 yiemc mingh ndaauv diqv dien nyei yiem naaiv nor, mv baac mv gunv hnangv haaix mbuo maaih maanc doqc. Ninh gorngv, Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv, ninh gorngv naaiv deix maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie ganh nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv hnangv. Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide, yie oix liepc, muangx jienv oc, yie oix liepc jiex yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic daic nyei qaqv. Ninh gorngv, yietc liuz maiv haih hingh naaiv jiu-baang. Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Ninh gorngv, meih yiem naaiv lungh ndiev, ninh gorngv ndoh haaix nyungc yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov ziouc duqv bungx wuov nyungc aqv. Mbuo buatc hnangv nor, Ziouv Yesu dorh Tin-Hungh nyei buoqc zaangc, dorh Tin-Hungh fu-sux nyei jauv njiec daaih bun mbuo baamh mienh. Mienh muoz-doic, mv norm dorngx naaiv mbuo baamh mienh mv bieqc hnyouv yietc deix, mv mengh baeqc yietc deix. Cingx daaih mv hiuv duqv gorngv naaiv gorngv haaix nyungc. Liuz nor, mbuo haih bieqc hnyouv, mbuo haih hiuv se weic mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, Singx Lingh dorh mbuo haih mengh baeqc. Ziouv Yesu buatc zinh ndaangc Mose dorh daaih nyei hnangv haaix nor mv dunh yunh, zungv guangc mi'aqv. Ninh mbuo zungv guangc Tin-Hungh lauh haic aqv. Nqa'haav cingx daaih mbuo buatc baamh mienh aengx hiuv deix Tin-Hungh, hiuv deix Tin-Hungh daaih mv baac weic zuqc Tin-Hungh maiv bun Tin-Hungh mv norm fu-sux Tin-Hungh mv diuh jauv nzengc hnangv. Mv zeiz ei mbuo baamh mienh nor zungv guangc nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac maaih dauh baav se fu-sux Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac yienx jienv daaih taux Ye^lu^saa^lem, Ziouv Yesu cuotv seix ziangh hoc maaih mienh camv nyei, maiv zieqv duqv Tin-Hungh, mv zieqv duqv Ziouv Yesu daaih weic ceix jiez, ganh ceix jiez Tin-Hungh nyei buoqc zaangc nyei jauv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie ganh se tin-dorngh Diex bun meih hiuv hnangv. Yie se bun mbuox meih, tin-dorngh Diex mbuox Bide, mv deix jauv naaiv jienv nyei, mv zeiz dauh dauh haih hiuv, mv baac meih haih hiuv hnangv. Liuz Yesu aengx gorngv, ninh gorngv, Yie ziouc oix mbuox meih, Tin-Hungh, ninh gorngv, Tin-Hungh bun meih liepc jiez zien Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc ninh gorngv taux, Yie mbuox meih oc, Bide aah, yiem naaiv daaih Tin-Hungh nyei jiu-baang, Ziouv Yesu jiu-baang benx yie ganh liepc, yie ganh liepc jiez bun meih, bun meih hiuv duqv hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen maiv zeiz hnangv zinh ndaangc Mose. Mienh muoz-doic, maiv zeiz hnangv zinh ndaangc Mose nor fu-sux Tin-Hungh, Daix ngongh ni, daix dungz ni, daix ziex nyungc mv zeiz zungx oc, tov zuiz. Daix ziex nyungc ba'gi yungh fai weic fu-sux Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Yesu nyei buoqc zaangc maiv zeiz hnangv nor. Yie bun meih hiuv duqv ganh nyungc aqv. Yie naaiv mingh mbuo fu-sux Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor. Ninh gorngv, ninh gorngv zien Tin-Hungh nyei jauv yietc liuz yaac maiv haih zuqc mietc. Se gorngv mbuo fu-sux duqv zuqc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo yietc liuz yaac maiv haih mietc. Mv gunv mienh buatc camv nyei fai, mienh buatc zoqc nyei fai, se gorngv mbuo ziepc zuoqv gan Tin-Hungh nyei jauv maiv mietc. Mienh muoz-doic, hnangv nor naaiv weic zuqc Ziouv Yesu ganh jiu mv norm forv-zeih bun Bide. Jiu mv norm forv-zeih bun Bide hiuv duqv taux gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor. Mv zeiz hnangv Mose aqv, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv Ziouv Yesu ganh njiec baamh gen daaih, ganh ceix jiex, ganh liepc jiex, ganh liuc leiz jiex, bun mbuo baamh mienh haih hiuv duqv fu-sux Tin-Hungh, fu-sux duqv zuqc Tin-Hungh nyei a'hneiv, fu-sux duqv zuqc dongh wuov Tin-Hungh nyei oix. Hnangv nor mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc Yo^han Sou oc, da'4 zaang 23 mingh taux 24 yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh hnangv haaix nor gorngv. Ninh gorngv, wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Ninh gorngv, zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix, oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. O, ninh mbuo buatc hnangv nor, yiem 24 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh se Singx Lingh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc oc. Mbuo mienh muoz-doic, hnangv haaix nor zien leiz? Zien leiz, Singx Lingh se mbuo mangc mv buatc. Mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv mbuo yaac mangc mv buatc. Mv baac mbuo haih buatc se yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo haih buatc. Ei naaiv Ging-Sou nyei jauv mbuo zoux mangc mv buatc nyei sic, mv baac meih zoux duqv zuqc nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo ei loz-hnoi buoqc zaangc nyei jauv meih mangc mv buatc, meih zoux mv zuqc aqv. Weic zuqc wuov zanc Mose ziouc, Tin-Hungh bun Mose dorh nyei jauv nyungc-nyungc mangc duqv buatc nyei. Tin-Hungh bun mangc duqv buatc nyei jauv dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo buatc, buatc jiex koiv-siqv nyei ziangh hoc ninh mbuo mangc jienv jiex. Ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mangc jienv koiv nqaai daaih yangh naaic jiex, ninh mbuo mangc duqv buatc. Mose faaux jiex Sinaai Mbong mingh, Tin-Hungh bun ninh mbuo buatc wuov jiex mbong maaih douh-sioux, hiuv duqv Tin-Hungh njiec wuov jiex mbong caux Mose gorngv waac. Tin-Hungh bun ninh mbuo buatc Kaa^naa^an nyei deic-bung nzueic nyei, ndongc haaix bung-zuoqc, Tin-Hungh bun ninh mbuo mangc duqv buatc. Liuz ninh mbuo ei jienv naaic zoux. Liuz hnangv ih zanc mbuo mangc mv buatc aqv. Mbuo mangc mv buatc nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu mbuo mangc mv buatc. Mv baac mbuo haih ei jienv naaiv deix Yesu Tin-Hungh ganh liepc daaih nyei mbenc daaih nyei siang-leiz fu-sux Tin-Hungh se oix zuqc longc Singx Lingh. Mbuo mangc mv buatc nyei, mbuo zuqc longc Singx Lingh fu-sux. Mbuo maiv zeiz longc mbuo ganh nyei hnyouv oix nyei jauv. Mbuo ganh oix buatc horpc hnangv nor mbuo ganh zoux, maiv zeiz. Mienh muoz-doic, Singx Lingh hnangv nor, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo maiv zeiz dongh longc loz nyei haih patv duqv mbui nyei fu-sux Tin-Hungh, maiv zeiz hnangv naaic, mienh muoz-doic. Naaiv mbuo hnamv daaih mbuo nyei lorh nzox fai ziex nyungc patv mbui nyei ga'naaiv naaiv, Singx Lingh muangx duqv haiz nyei fai? Haiz, Singx Lingh haiz nyei. Naaiv fu-sux duqv zuqc Singx Lingh nyei fai, nyei leiz nyei fai? Maiv nangc zeiz hnangv naaic. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ziepc zuoqv yiem mbuo nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, hnangv nor cingx daaih yiem naaiv ninh gorngv zien-zien fu-sux Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz. Mienh muoz-doic, mbuo yiem duqv horpc zien leiz fu-sux Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih dongh nyungc Tin-Hungh a'hneiv taux mbuo nyei maengc. Ninh gorngv taux wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih. Gorngv taux yiem zinh ndaangc wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih. Ziouv Yesu nyei ziangh hoc taux daaih. Ninh gorngv Ziouv Yesu ziangh hoc taux daaih, ninh gorngv zien-zien zaangc Diex wuov deix oix zuqc longc zien leiz caux Singx Lingh oc. Ih jaax hnoi maiv zeiz longc zinh ndaangc nyei eix leiz aqv. Zinh ndaangc hnangv mbuo gorngv daix ba'gi yungh lo haaix ni, fu-sux Tin-Hungh ni, hnangv nor mienh muoz-doic buov saeng-kuv an wuov douz gu'nguaaic, buov bun qiex douh-sioux faaux gu'nguaaic lungh, cingx daaih Tin-Hungh a'hneiv taux dongh baamh mienh buov nyei saeng-kuv nyei qiex dongh ndaang nyei taux Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv. Mv Mv baac ih zanc maiv zeiz hnangv naaic aqv. Ih zanc yiem Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc fai da'yietv yiemc ninh gorngv taux mbuo benx buoqc zaangc nyei Tin-Hungh nyei, maaih maengc nyei, dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei, dongh zien nyei wuov nyungc aqv, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov nyungc. Naaiv Tin-Hungh a'hneiv ninh gorngv taux mbuo maiv zeiz zuqc buov mbuo ganh mienh muoz doic. Wuov zanc wuov fu-sux Tin-Hungh wuov deix ba'gi yungh za'gengh oix zuqc buov. Za'gengh ninh oix zuqc buov taux yungh nyei hmei yuqc daaih, za'gengh maaih qiex nzaang taux Tin-Hungh wuov. Ih zanc ganh nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic mbuo zuqc bieqc hnyouv, mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv tong mv deix Ging-Sou nyei waac mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Ninh gorngv Tin-Hungh longc naaiv nyungc jauv zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv mbuo longc nyungc za'eix zaangc Tin-Hungh, dongh Ziouv Yesu mbenc daaih nyei buoqc zaangc naaiv zaangc Tin-Hungh. Mienh muoz doic, ninh gorngv maiv zeiz longc fiev jienv nyei leiz-latc fu-sux Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo ih zanc fu-sux Tin-Hungh maiv zeiz dongh zinh ndaangc fiev jienv nyungc aqv. Zinh ndaangc fiev jienv se Mose ndaam jienv i kuaaiv la'bieiv-benx yiem wuov jiex Sinaai Mbong njiec weic fiev jienv 10 diuh lingc ni, cingx daaih nqa'haav ziex dauh zunh douc nyei mienh fiev nyei waac ei jienv deix 10 diuh lingc ni fiev daaih funx benx Tin-Hungh nyei waac ni fai hnangv haaix nor yietc zungv naaiv ei mv deix leiz jiez gorn, yiem naaiv jiez gorn daaih fiev benx Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei sou daaih weic fu-sux Tin-Hungh, weic fiev benx la'bieiv-benx hnangv. Ih zanc mv zeiz aqv, mienh muoz doic. Ih zanc maiv zeiz fiev la'bieiv-benx, mv baac fiev yiem mbuo nyei hnyouv. Fiev yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv maiv maaih taux zinh ndaangc fih hnangv oc, mienh muoz doic. Ih zanc nyei ganh nyungc, ih zanc nyei longc mbuo nyei hnyouv. Zinh ndaangc fiev yiem la'bieiv-benx, ih zanc fiev mbuo nyei hnyouv. Zinh ndaangc buov ba'gi yungh nyei hmei, ih zanc mbuo maiv zuqc buov ba'gi yungh nyei hmei ndaang taux Tin-Hungh, mv baac longc mbuo nyei sing-qiex baaux nzung ndaang taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv lengc nyei, mienh muoz doic. Mienh muoz doic, mbuo buatc jienv nyei hnangv ih zanc nor mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc nyei Hipv^lu Sou, mangc gaax Hipv^lu Sou hnangv haaix nor gorngv taux. Mbuo buatc yiem da'juov zaang mv zaang sou ninh gorngv taux yiem da'yietv yiemc ndaauv deix nyei. Mv baac ninh gorngv taux Mose nyei, wuov zanc Mose fiev leiz-latc hnangv haaix nor. Mose ninh gorngv taux Tin-Hungh bun ninh buatc yietc norm ndopv-liuh nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor mbenc, oix zuqc maaih mbu'ziex nyungc, haaix qongx zoux haaix nyungc, haaix qongx zoux haaix nyungc, oix zuqc ei jienv naaiv mv deix leiz-latc zoux, oix zuqc mbenc duqv horpc dongh da'yietv qongx i qongx nyei jauv, fu-sux Tin-Hungh hnangv nor. Mv baac ih zanc mbuo mv zeiz hnangv naaic, mv baac mbuo doqc mangc gaax oc. Yiem Hipv^lu Sou da'juov zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz ninh gorngv, da'yietv nzunc laengz nyei ngaengc waac. Ninh gorngv maaih zoux leiz-baaix nyei yietc nyeic, yaac maaih mienh zoux daaih nyei singx dinc. O, mbuo buatc maaih yietv nyeic nyei zinh ndaangc, oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei mienh baamh mienh zoux daaih nyei singx dinc. Ih zanc ni, ih zanc nyei singx dinc maiv zeiz mbuo baamh mienh zoux aqv. Naaiv leiz-baaix dorngh maiv zeiz singx dinc. Singx dinc dongh mbuo, dongh mbuo nyei hnyouv naaiv benx singx dinc. Ninh gorngv ninh mbuo corng norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. O, ninh mbuo corng daaih benx ndopv-liuh weic zaangc Tin-Hungh. Ga'nyiec wuov qongx heuc Ceng-Nzengc, maaih i qongx. Liuz ninh gorngv ga'nyiec wuov qongx heuc Ceng-Nzengc nyei dorngx. Naaiv qongx gu'nyuoz maaih norm haaix nyungc dangh jaax, yaac maaih norm dieh an njuov gengx Tin-Hungh. Ninh gorngv da'nyeic qongx, da'nyeic kang mbaeqc gaengh ndie gu'nyuoz maengx wuov qongx heuc gauh ceng-nzengc jiex wuov qongx. Maaih i qongx, ga'nyiec maaih ziex nyungc mv baac mbaeqc jienv benx i qongx. Ga'nyiec wuov qongx se yaac zuangx mienh yiem fu-sux Tin-Hungh nyei baaux nzung ceng Tin-Hungh daaih yiem ga'nyiec, muangx Tin-Hungh nyei waac daaih yiem ga'nyiec. Mv baac maaih qongx gauh ceng-nzengc jiex wuov qongx. Mv qongx naaiv domh sai mienh bieqc duqv, mbuo mv la'guaih bieqc. Se gorngv haaix dauh la'guaih bieqc taux wuov qongx, wuov laanh mienh aah, ninh oix zuqc daic. Ninh hnangv ih zanc nor ninh gorngv, liuz nor mbuo buatc da'feix wuov yiemc ninh gorngv, wuov qongx maaih buov hung nyei jiem-dieh, o, caux buang, ninh gorngv buang jienv jiem wuov norm laengz ngaengc waac faang. Ninh gorngv faang gu'nyuoz maaih norm jiem ongx dapv jienv haaix nor, maa^naa caux Aalon nyei wuov diuh cuotv cunx nyei biaav-mbiaac. Ninh gorngv aengx caux fiev jienv Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc wuov deix i kuaaiv la'bieiv. Ninh gorngv faang gu'nyuoz maaih qongx, ninh gorngv njang-laangc nyei ke^lu^mbim, ninh mbuo nyei ndaatv. Ninh gorngv yangh orm, yangh gormx jienv Tin-Hungh ceix en nyei weic. Mv baac ih zanc maiv maaih ziangh hoc gorngv naaiv deix sic. Hnangv ih zanc nor, naaiv gorngv muonc, mbuo maiv maaih ziangh hoc gorngv aqv. Se gorngv yie maaih ziangh hoc, yie mv baac haih gorngv duqv muonc nyei dongh deix jauv naaiv. Gu'nyuoz wuov qongx haaix nor, ceng-nzengc wuov qongx maaih ke^lu^mbim naaic, mbuo mienh waac maiv nangc zeiz hnangv gorngv heuc ke^lu^mbim. Gorngv ke^lu^mbim naaiv se fin-mienh nyei fangx. Fin-mienh nyei fangx maaih ndaatv nyei, liuz maaih norm faang dapv jienv 10 diuh leiz-latc la'bieiv-benv dapv naaic faang gu'nyuoz. Liuz maaih Mose nyei biaav-mbiaac yaac an naaic gu'nyuoz. Liuz naaic ke^lu^mbim norm fangx naaic maaih ndaatv nyei, yangh gormx naaic norm faang gu'nyuoz. Norm faang naaic benx Tin-Hungh nyei faang. Maaih buov dang nyei yiem naaic, huing gormx naaic. Mv qongx naaic, yietc hnyangx yietc dauh domh sai mienh tiuv jienv bieqc mingh yiem naaic caux Tin-Hungh gorngv waac. Se gorngv mbuo zoux duqv horpc, dongh norm ceix fuqv norm faang nyei qiex, meih yiem naaiv caux Tin-Hungh gorngv waac, maaih ziangh hoc domh sai mienh haiz Tin-Hungh nyei qiex yiem naaic. Mbuo jangx zuqc nyei fai? Yo^han nyei die luonh baan taux ninh mingh daux gaux nyei ziangh hoc, bieqc taux singx dinc, taux mienh camv yiem jienv wuov, taux ziangh hoc ninh bieqc gu'nyuoz cing-nzengc wuov qongx, mingh caux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh gorngv yiem naaiv gu'nyuoz mbuox ninh gorngv, meih oix zuqc maaih dauh dorn. Meih oix zuqc maaih dauh dorn, meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yo^han. Mbuo hiuv duqv Yo^han nyei die hnangv haaix nor zoux yiem naaic gu'nyuoz nyei fai? Ninh njiec njiec nyei jatv. Ninh mv sienx gorngv haih benx hnangv naaic. Mv gunv Tin-Hungh nyei sing-jiex cuotv mv baac ninh mv sienx gorngv haih benx duqv hnangv naaic, weic zuqc ninh yaac gox haic aqv. Ninh nyei m'sieqv dorn yaac gox haic aqv. Maiv sienx gorngv haih maaih Yo^han aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih mv sienx yie gorngv nyei waac. Yiem naaiv mingh meih mv haih gorngv waac. Zuov taux mv dauh gu'nguaaz yungz daaih meih cingx daaih gorngv waac. Hnangv nor, mbuo taux ziangh hoc ninh fu-sux ziangx Tin-Hungh, cuotv ga'nyiec daaih nyei ziangh hoc, haaix dauh caux ninh gorngv waac ninh maiv haih gorngv. Ninh maiv haih gorngv waac wuov zanc aqv, cingx daaih mienh camv yaac yiem ga'nyiec wuov deix yaac nzauh gorngv mv fungc, hiuv duqv gorngv hnangv nor. Ninh mingh bieqc mingh naaic buangh haaix nyungc, seix hnyouv nyei sic fai, duqv Tin-Hungh ceix fuqv fai, mv hiuv, mv haih gorngv aqv. Liuz cingx daaih ninh tov baengc batv, tov baengc batv daaih, fiev jienv gorngv, nqa'haav hingv ninh mbuo zuqc maaih dauh dorn cuotv daaih heuc Yo^han. Yo^han tengx mienh jiex leiz wuov dauh Yo^han, mv zeiz dongh fiev Ging-Sou wuov dauh. Liuz nqa'haav zuov taux Yo^han cuotv seix daaih, ninh cingx daaih haih gorngv waac jiex daaih. Mbuo buatc hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv naaiv. Tin-Hungh nyei za'eix yiem wuov zinh ndaangc taux ih zanc maiv fih hnangv aqv. Mbuo mienh muoz-doic, Ziouv Yesu ganh liuc leiz fu-sux mbenc daaih nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv maiv zeiz hnangv zinh ndaangc naaic. Zinh ndaangc maaih qongx oc, mv qongx naaiv meih bieqc, meih za'gengh zuqc juov hnoi mbenc daaih nyei fioux maaih ganh cing-nzengc, meih cingx daaih bieqc duqv. Mv zeiz hnangv mbuo nor guaih daaih yiem naaiv duqv mv duqv, mienh muoz-doic. Se gorngv meih hnyouv maiv ceng-nzengc, meih nyei sin mv ceng-nzengc, fai meih zoux nyei sic maiv ceng-nzengc, mbuo haih daic nyei nyungc bieqc fai mbuo da'fatv deix haih daic. Hnangv nor mbuo buatc ih zanc hnoi mbuo maiv zuqc daic aqv, mienh muoz-doic. Mv gunv meih da'fatv deix, mbuo fu-sux Tin-Hungh, gunv meih yiem ndongc haaix fatv Tin-Hungh, Mv baac meih nyei hnyouv maiv ngaih fioux mv ceng-nzengc, yie yaac fioux mv ceng-nzengc, mienh muoz-doic. Mbuo yaac fioux mv ceng-nzengc, mv baac Ziouv Yesu nyei nziaamv ceng-nzengc, mienh muoz-doic. Aamen nyei fai? Ziouv Yesu nyei nziaamv ceng-nzengc nzaaux mbuo benx ceng-nzengc daaih, mbuo bieqc duqv aqv, mienh muoz-doic. Mbuo bieqc duqv daaih fu-sux Tin-Hungh aqv. Mv baac maaih deix taux zanc COVID taux ih zanc mv baac se gamh nziex mv daaih. Mbuo bieqc daaih fu-sux Tin-Hungh duqv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo maiv haih zoux mbuo ganh mv ceng-nzengc aqv. Mbuo fioux mbuo ganh mv ceng-nzengc. Mbuo maaih ziex nyungc, aav dangh nzorng mienh, aav dangh hemx mienh, aav dangh gorngv mienh ziex nyungc aqv. Mv baac Ziouv Yesu nyei bun nziaamv ceng-nzengc cingx daaih nzaaux meih caux yie. Mbuo cingx daaih benx ceng-nzengc mienh daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Ziouv Yesu nyei siang-buoqc zaangc nyei jauv hnangv naaiv. Maaih mienh gorngv, O, ih zanc ganh sienx nyungc siang-buoqc zaangc hnangv naaiv lorqc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien, mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh, bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Dongh deix camv nyei, mv maaih ziangh hoc gorngv meih bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Mv deix jauv mbuo mangc da'nyeic joux aac. Yesu daaih baamh gen se lorz buatc duqv Tin-Hungh nyei zien jauv yangh. Mbuo daaih, Ziouv Yesu daaih baamh gen dorh Tin-Hungh nyei zien jauv daaih bun mbuo yangh, mienh muoz-doic, yangh duqv zuqc Tin-Hungh nyei zien jauv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc zinh ndaangc zien nyei, zinh ndaangc nyei zien Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac mbuo baamh mienh maiv haih duqv nduqc nyungc, haih yangh mv zuqc Tin-Hungh nyei zien jauv ndongc haaix. Mv baac mbuo mangc, mienh muoz-doic, mbuo mangc wuov Matv^taai Sou oc. Matv^taai Sou mbuo buatc yiem da'7 zaang yiem 13 yiemc mingh. 13 yiemc mingh hnangv nor gorngv taux wuov da'7 zaang naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc jienv nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv nangc hnamv taux ndongc haaix, mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv ninh gorngv, mbuo duqv bieqc hepc nyei gaengh. Ninh gorngv taux hnangv ih zanc mbuo mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mv baac maiv zeiz longc leiz-latc hatc jienv mbuo, gunv jienv mbuo hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei jauv funx daaih hepc nyei, hepc nyei, aqc duqv yangh nyei, bieqc duqv mingh nyei mienh yaac zoqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mbuo, mbuo ganh naaiv bieqc mingh oc, mienh muoz-doic. Mbuo buatc nyei fai ndau Facebook wuov, mbuo buatc ndau Facebook ndau mbuo zoux, mbuo loz buoqc zaangc nyei jauv hnangv nor. Douc sai jaa zeqv, douc sai jaa zeqv nor zoux mienv nyei jauv bungx jienv jouh naaic. Yie tov zuiz oc. Gorngv diqv dien dongh mv deix loz-hnoi buoqc zaangc nyei jauv. Ninh mbuo gorngv taux bungx domh ndie cuotv domh gaengh mbuo nyei wuonh haih yangh naaiv mingh duqv longx duqv orn-lorqc. Tov zuiz. Hnangv nor, naaiv ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo loz-hnoi buoqc zaangc nyei jauv hnangv nor. Naaiv se jauv jangv haic nyei jauv oc. Haaix dauh yaac oix mingh, kuh mingh nyei, haaix dauh yaac oix zoux nyei, buatc norm nyitc nyei, buatc haaix jauv maaih njang-laangc hnangv naaiv, domh mienv, mbuo mienh waac, buoqc zaangc domh mienv nyei jauv. Naaiv maiv horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, dorh mbuo, oix mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh yungz mbuo haih hlo yiem naaiv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev. Liuz nor ceix mbuo baamh mienh cuotv daaih, mv baac mbuo mingh gan mv deix loz buoqc zaangc nyei jauv hnangv nor. Mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc bieqc hepc nyei gaengh oc. Yiem naaiv mbuo mangc da'7 zaang 13 yiemc. Liuz ninh gorngv oix zuqc bieqc hepc nyei wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Ninh gorngv mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv se hepc nyei jauv. Ninh gorngv yaac aqc duqv yangh, lorz duqv buatc nyei mienh yaac zoqc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic lorz duqv buatc mienh zoqc nyei, mienh muoz-doic mbuo naaiv ih hnoi maaih ziex dauh zoqc nyei. Yiem naaiv zoqc nyei, mbuo lorz duqv buatc, mienh muoz-doic, mv gunv mbuo zoqc, mbuo lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo a'hneiv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo mv duqv nangx hnyouv, mv gunv camv fai zoqc, mbuo ganh nyei buonc mbuo lorz taux duqv buatc, mbuo lorz taux duqv bieqc, bieqc taux mingh, mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz ei loz-leiz-latc nyei jauv bieqc, oix zuqc dorh ba'gi yungh nyei nziaamv bieqc. Mbuo maiv zeiz ei naaic, mv baac mbuo ei Ziouv Yesu siang-liepc daaih nyei bieqc weic kaux Ziouv Yesu nyei bun nziaamv, Singx Lingh dorh mbuo bieqc. Mbuo ganh maiv bieqc, mienh muoz-doic. Mbuo maiv zuqc bungx haaix nyungc domh ndie haaix nyungc, cuotv wuov ndau yaac maiv haih duqv bieqc. Cuotv liuz Ziouv Yesu ganh dorh mbuo nduqc nyungc hnangv. Hnangv nor mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou, mbuo buatc haaix jaax aqc deix bun mbuo baamh mienh nor, mv baac Tin-Hungh, Ziouv Yesu mbenc daaih nyei jauv hnangv nor bun mbuo yangh. Mbuo buatc 14 zaang da'6 yiemc, mbuo jangx mouz dauh mbuo yiem naaiv nyei jiu-baang doic mbuo jangx duqv yiemc Ging-Sou nyei, yie sienx mbuo mouz dauh jangx duqv nyei. Da'4 zaang da'6 yiemc. Mbuo zungv maiv zuqc doqc, mv baac gorngv taux mv yiemc Ging-Sou mbuo ganh hiuv aqv, Yesu dongh haaix nyungc. Mv baac mbuo doqc mangc oc. Da'6 wuov yiemc ninh hnangv nor gorngv taux, Yesu dau, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. O, mbuo mangc naaiv, Yesu dongh wuov diuh jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz kaux yie, maiv haih maaih haaix nyungc jauv haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mbuo mienh muoz-doic tov zuiz. Mbuo gunv mbuo zoux ndongc haaix hlo, zoux duqv ndongc haaix kuh mangc, mbuo maiv tengx mbuo duqv mingh tin-dorngh guoqv. Mv baac cuotv liuz mbuo bieqc Ziouv Yesu dauh gaengh, dongh Ziouv Yesu mbenc ziangx njiec naaiv baamh gen liuc leiz ziangx mv diuh jauv, Tin-Hungh nyei zien leiz dorh mbuo yangh, mbuo cingx daaih mingh duqv taux hnangv mienh muoz-doic. Mbuo mangc yiemc loz Ging-Sou. Ye^le^mi^yaa ninh gorngv taux nyei jauv bun mbuo hiuv duqv. Ninh gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Ziouv gorngv aac, meih mbuo oix zuqc souv jienv jauv-hlen samx mangc gaax jauv. Ninh gorngv, mangc gaax jauv maah, mbuo zuqc samx nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc samx nyei. Mangc gaax maaih camv diuh jauv nyei oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih camv diuh jauv yangh nyei. Mv baac mbuo souv jienv naaiv jauv mbuo zuqc samx mangc gaax haaix diuh dongh mbuo haih mingh duqv zuqc tin-dorngh guoqv nyei jauv. Yiem naaiv baamh gen maaih mienh camv haic yaac gorngv, o, yie mbuo yaac mingh tin-dorngh, wuov dauh yaac mingh tin-dorngh. O, buoqc zaangc nyungc yaac duqv, buoqc zaangc haaix nyungc yaac duqv, jiem yiem jiem haaix nyungc gaengh jiem yiem jiem yangh haaix nyungc yaac duqv, mingh duqv nyei tin-dorngh guoqv. Ninh gorngv, naaiv yie mbuo sienx mv baac daaih dongh mbuo dauh Tin-Hungh, mbuo faix fim. Yiem naaiv mbuo doqc mangc gaax, da'6 zaang 16 yiemc. Ninh gorngv taux Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, meih mbuo oix zuqc souv jienv jauv longx-longx nyei samx mangc. Ninh gorngv, naaic taux wuov deix loz-hnoi nyei jauv, naaic gaax wuov diuh longx nyei jauv yiem haaix, yaac gan jienv wuov diuh jauv yangh. Meih mbuo nyei hnyouv ziouc lorz duqv baengh orn. Mv baac ninh mbuo gorngv, yie mbuo maiv yangh wuov diuh jauv. Maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv mv diuh jauv longx nyei, mv baac mbuo haiz mv oix yangh. Maaih mienh hiuv duqv gorngv Yesu nyei jauv longx nyei, Yesu nyei jauv duqv mingh duqv orn-lorqc nyei, mv baac mv oix yangh. Mv baac Ye^le^mi^yaa ninh gorngv taux gorngv, Tin-Hungh bun ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zuqc samx mangc gaax haaix diuh jauv mingh duqv zuqc dongh Tin-Hungh oix bun mbuo mingh taux tin-dorngh guoqv diuh jauv mbuo yiem naaic mingh maah. Mv gunv naaic haaix dauh mv mingh mv baac meih ganh mingh. Ninh gorngv, maaih deix mbuo biauv zong mienh, wuov dauh mv mingh. Mbuo gorngv, o, duqv taux nyei die nzuonx seix mingh, yie daaih maanc mingh. Maiv dungx zuov, mienh muoz-doic. Zuov taux nyei ong mbuo nzuonx seix mingh cingx daaih sienx Yesu, maiv dungx zuov. Mbuo sienx ih zanc aqv, mbuo buatc aqv, mbuo lorz buatc diuh jauv ih zanc, mbuo gan jienv maiv dungx nqaai, mienh muoz-doic. Dongh deix Ging-Sou aac gorngv meih mbuox mbuo mienh muoz-doic, se mv maaih ziangh hoc naaic camv gorngv duqv muonc haaix, mv baac se nor an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz-doic maaih buo joux nzutv nor waac. Ninh gorngv, Yesu daaih aac, dorh mbuo hnangv haaix nor zaangc Zaangc Diex nyei jauv. Yesu hnangv nor daaih se weic naaiv Yesu daaih. Maaih deix mbuo gorngv Yesu daaih naaiv baamh gen haaix nyungc, daaih cuotv seix bun mbuo taux Yesu cuotv seix hnoi mbuo fu-sux Tin-Hungh hnangv. Maiv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu daaih weic ganh ceix jiez Tin-Hungh nyei buoqc zaangc nyei jauv bun mbuo yangh. Ninh gorngv Ziouv Yesu dorh baamh gen nyei jauv bun mbuo yangh fai? Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu ninh gorngv dorh Tin-Hungh nyei ngaengc waac fai Zaangc Diex nyei jauv daaih bun mbuo naaiv mv nangc mengh taux. Ninh gorngv Mose dorh Yiutai Mienh bieqc Kaa^naa^an, Yesu daaih nor dorh mbuo bieqc tin-dorngh guoqv. Mbuo jangx jienv. O, mbuo mienh muoz-doic, jienv nyei bun mbuo ih hnoi wuov Jiex yaac mv taan jiex bun mbuo haaix dauh muangx, mv baac ih hnoi tov nduov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic mv deix Ging-Sou nyei waac longx nyei bun mbuo bieqc hnyouv. Ziouv Yesu daaih mbenc Tin-Hungh nyei siang-buoqc zaangc, zien nyei buoqc zaangc bun mbuo ganh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dieh nor, tengx mbuo zoix buangh jiex.